Ase Kanisa nigo bwarakanire comment kana ase kerengo ke iguru asama tukabwango igas chinsemo au imeye county ya Kisii asobo ibwabwango igani go bwakorekanite ase Kanisa yeki Adventista ya Nyatieko Central ase binto ebyo bisaine chiringi milioni ya monutaibere byabete biko ibwa asobo ibonde bwabete bokonekiwa ase Kanisa yege Catholic ya Kyoge muri keito Josephat Hamisi ni outmanyabuna baraibechi Kanisa nigo babeire bakoyikeria egekore kibururu Bwango iganigo yarrakanire abaibi banyareko bakoiranira na gochaka obwibi ase Kanisa butukubuko kira litukule Jumanne abaibi nigo banyatoko bakoimuka na goika ase Kanisa ya Kyoge Catholic banyatoko bakoiba ebintu byo gutumeka gati ya bochi speaker ase litukule igoro na nyore simikuru ase mu watchman wito ase sente iganto bwate watchman nanyora challenge saa 7:27 iga ngakere simionte bya abaibi mbacha sente iga batulire chispike chitogotumia ase sente iga chispika ibere speaker ya mere what 30,000 igo ibere 60,000 Korengana nabo bwatani be Kanisa iyo abaibi abo nigo banyatoko bakubune biburi nabo igogosoa ime ye Kanisa iyo ono kuringana orapotiro litwanyora na se omusigari ntobeke to musigari ase Kisii kigeto kya Kyoge Center ogotorendere bintu birega igo ateba nga abaibinga ebachete bakabuna kurwese egesieri kya main entrance bagasoa bakabuna iburi byarengo bakaigora bagasoa bakagenda baka ase altari ange kilomita mokuru ase Kanisa ya Kyoge Catholic nigo tuikarana ase Kanisa yenyako Central Church asobutuko bwo boigo abaibi abanyatoko bagwikirana ase Kanisa iyo na koiba ebinto bikagere gwikira shiringi milioni ya mone chini gutaibere igo turi no moichano monene kiagera butuko bwa rero bogochugukia igo tuwaboka na konyora information inga abaibi go bachichese Kanisa yeito na inde bato ibera ebinto bye Kanisa ebinge mono igekorrekana nga abaibi abo go bachete botukwekere mbure gotwa gati ebintu binyandete ko biko bikorwa ase Kanisa nyako Central Church na makondo ebirogo gati ebinde binge tuwasire tie chi speaker chi box speaker chinene sano ibere ne chi speaker chinke chire mounted ase chinyasi inye tugasire ne chi microphone chire wireless ne receiver nyene ono nigo ababwatani kuruchi Kanisa ekyo baboliri ababegwa abo banyarako bagotigana nokoboko ogotambe ko boibi anene gochia se Kanisa se bantu baite toroche nga batigire ko abanya sae bachakire gosomwa nyasaye kabisa tiga batige nabora nyore ne bigorie bikose na banta banene tiga bakore kibakoro moki babugate none kende bakore ikabagucha koibeke sekerisi nyasaye aigwe birero byeito nonya na bagendete kunya koiba ase Kanisa nyarege kunyarekana baonchoke na baro baichese nyasaye boigo babwatani abo nigo babolirie anene getaseni kyabanyanyimpo Kenya koe kenyarako bego tingi oborendi kubwatekana no bwibi banyarako bokorekana ase chisemechyo anene chinkaki chiaboteko ekiagera abantu abo konyachinsa chibijia abeire saine gochigora abo konyabo muraba gweta aindro bachanga gweta round abo bakubugata babere batatu abantu nabo bakorrongo bo bambarore kiagera serikali nere macho bono abaibi abekorekana nabo babwata bole musana kiagera mbobwete none chipatroli onye ndichikokorekana byo nango mbobwete goso nango njanyarikanete barorekane kuripoteri getaseni kya Ndizi TV kuru muchonya koe uyogotoka ime constituency ya Kitutu Church South ime county ya Kisii.